Ma ve xêr dayê. Qewete bo. Sağ ol. Qewete bo. Ha. Ya, bijêrime. Ay, cem, ce eşkî cena. Eşkî cen, bira, wara eşkî cen. Eşkî cen. Dayê. Ha. Wes a, se kena? Sa tel ma de cîgeram, wes o, rind o, helim ki. Ti çitur a, wes a, rind a? Ez kî rind o, lew nan to dest a, rindîme, xo rê fetelîme, zaf zaf fetelîme. Allah qewete to do, Allah size qewete versin. Allah, amîn, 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 amîn. Dayê, namê to çik o? Namê mi Altun a. Altun a? Heya. Name ro rind o, name ro hewl o. Heya, heya, namê mi Altun a îşte. Altun de zonê ma se vanê, zern. Heya, zern o. Heya. Heya, zonê ma vanê zern o. To rê çênên de, moa to, pîyê to, qom, qeydê vîne vatêne zerne ya kî vatêne altune? Yo, vatêne altune. Altune, he? Ya. Ta ca de vanê zerne, ya. Yok, tay vana, nika vana altune. Heya. Dayê, se kena Adana de, durum çitur o, çi esto? Adana de bira, gurîme weme, gurîme weme, çitur? Ya, memleket ro germ o. Ya, memleket îta germ o, memleket germ nîyo. Su vêseno, vêseno. Ya, ya, nê xizir îta germ o, îta germ o. Memleket serin o, rindek o memleket. Kes kena ez memleket de bîyêne. Memleket kotî yo? Sorde. Sorde? Heya. Ha. Sorde der baba, sorde. Heya. Heya. Uza rind o, tika germ o vana. To a sona yena? Ha, şî esmer şî amo. Ez esmer dir. Çiqaş menda uza? Ez de heşte mendo. Birayê mi rahmet, Allah rahmet ve öldü. Moa mi merde. Rahmetê xo şero. Heya, sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, Allah razı olsun, birayê xo ra vaj. Ez esmer zof şîyo memleket yanî. He. Nika tayê lajî estê ke. Heya. Çutir qayîtê moa pîyo benê zonena. Heya. Lingû şînê, xismete kenê, ozete kenê. Nêkenê, nêkenê. Allah çok şükür xo rê bekara xo lewe de bîye. Nîya, nîya vanê ke, vanê ke kam ke moa pîyê xo rê se bikero, ey domanê deyîk dey rê hen kenê. Hen kenê, hen vaz, nêvazê ke hen kenê. Nika ke moa pîyê mi rê se ke, doman deyîk dey rê hen kenê. Hama hen nêkenê, doman deyîk dey rê hen nêkenê. Doman deyîk dey rê hen nêkenê, bira. Raştîk nîya ro. Ney gosare kerê, cêncê ma gosunê xo kerê. Ma ke kata şîme, çiqaş ke zonê ma cêrîya, ma vame, cêncu ra vame, vame kero. Vame bira, bira, wa, wa, yanî qedrê moa pîyê xo bizonê. Qedrê moa bizonê, qedrê pîyo bizonê, qedrê birano bizonê. Beno. Kötülüğe ra, qefçilîye ra toa nêvejîno. Kötülüğe ra toa nêmeno, pîşlîge ra toa nêvejîno, birayê xo ra vajîno. Çi vejîno? Hîç toa kî nêvejîno. Îs huyo ke îso îson vo. Ya, ya, îşte van, îson îson bo, ha. Nika îsonên baxsere, baxsere, baxse olacak. Heya. Heya. Se beno bibo, ez ve moa xo ra tera se vame, vame ke îso Haqê ma jû yo, pêxamberê ma jû yo. Tabî, tabî, hêno, hêno, ma îson me, her şey ra jêde îson me. Kam se beno bibo. Tirk vo, Kurd vo, Kirmanc vo, Laz vo, Çerkez vo, kam beno bibo, ma pêro birayîme. Îson îson baxsero. Ya, ma pêro birayîme. Birayîme, pêro birayîme, pêro wayîme, pêro zekirîme. Qederê ma jû yo. Qederê ma jû yo. Sağa nîvî jû memleket nîyê. Memleketê ma bin baxçe. Ya, hêno. Ha, vallahi. Hêno. Hên baxsero ya. Moam, dayê, ti tika ra kamê selamê xo rusnena, birusne. Ora dime ez şey. Hepsine, hepsine çok çok selam, o kadar dağlara selam söyleyeyim hepsine. Ez kî virênde dîne ra vajîne ke aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam vajîne. To rê sira selam rusno. Hadi, de xatir ve to, lew nan to dest, xatir ve to. Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun. Babam, hadi, xatir ve to.